Flugfélagið Ernir fjölgaði nýverið ferðum til Húsavíkur en þar mikill uppgangur í framkvæmdum og ferðaþjónustu. Röðull Reyr Kárason starfsmaður flugfélagsins á Húsavík. Já, flugfélagið Ernir var stofnað í Ísafjörði, þetta vestfyrst flugfélag og var stofnað, held ég fari nú rétt með svona kringum póstflutninga, tóku póst á Ísafjörði og dreifðu á minni staði og líka farþega og sjúkraflug og einhverju farþegaflutningar held ég til Reykjavíkur, ég ekki alveg inn í því. Ef ég þekki söguna rétt þá fór upp úr svona 2000 þá faraði aftur í byrjaði svolítið aftur og áttu aðstöðunni á Reykjavíkurflugvelli sem við ákveða að nota og fór í leiguflug með fyrir Íslendinga sem voru í útrás. Og svo eitthvað breyttist það nú þegar þeir fóru bara að kaupa flugvélar. Og svo einhvern veginn þróaðist þannig út frá því að þróast þetta farþegaflug og áætlunarflug sem bæði ríkistyrt og flugleiðum sem eru ekki ríkistyrt. Og þar eru bara stödd held í dag. Og starfsemin í dag, hvernig er henni háttað? Hvar eru þið með að virka starfsemi á landinu í dag? Flugfélag Ernir flýgur á höfn í Hopnafirði, Vestmannaeyjar, Húsavík, Bíldudal og Gjögur. Og allt frá Reykjavík og það eru virkar starfstöðar þar, á öllum þessum útstöðum. Og núna erum við á Húsavík. Hversu mörg flug eru núna og nú stendur til að fjölga þeim? Hvernig verður því háttað? Nú þegar er í vetra áætlun eru þessi 12 eða 14 áætlu flug á viku fram og tilbaka, voru síðasta vetur 8 og þar síðasta vetur, svo þetta tals fyrir fjölgun og bætt þjónusta og fyrir utan og bætt þjónusta því leitin til líka í fyrra til dæmis þetta voru 8 flug og þá voru 3 virki dagar hann sem var bara 1 flug í viku, miðjan dag en nú erum við með flug morgna og setnipars alla virka daga og það er og aukið þjónustustig af því að þetta geta farið morgunin og komið tilbaka kvöldið eða þá öðvöld þeir sem við komum Reykjavík. Og þetta er náttúrulega miklu leiti tilkomið út af uppsveiflunni bæði framkvæmdunum að bakka og Þeistareykjum og náttúrulega gríðalega mikil ferðaþjónusta Finnst þér þetta ekki vera sem líka íbúi mikilvægt fyrir sveitafélagið? Þetta er náttúrulega gífurlega mikilvægt fyrir sveitafélagið og raun ekki bara Húsavík, því að við tegjum okkur náttúrulega alveg til Kópaskers, Rauðahöfn og Þórshafnar. Auðvitað er þetta uppganginum á hann stóran hlut að þessu. En frá því að flugi byrjaði hennar 2012 hefur þetta verið svo stórt hlut alltaf heimamenn. Heimamenn hafa nýtt þetta vel og þeir hafa eiginlega raun gert það verkum að þetta komst eitthvað af stað og það sýnir alltaf hversu gífurlega mikilvægt þetta er bara fyrir okkur sem íbúa sem þurfum að sækja alls konar þjónustur og ég er alltaf búin að vera mikið niður á flugvelli og það er einhvern veginn svona þetta sem maður finnur á hverju einasta degi, það er eitthvað svona blik í augum á einhverju fólki sem þar bara að koma til í tímunda akstur og fljúga til Reykjavíkur og getur við að koma heim daginn eða seinnipartinn. Og maður getur ekki annað en fundið að íbúar séu mjög sáttir. En svo er eins og segja uppgangurinn, þá er sjálfsögðu er þetta spila uppgangurinn og við erum svo sem bara að finna smjörþefinn að því kannski núna síðustu mánuðum og jafnvel á eftir að aukast. Og svo ferðamenninir það verður kannski viðkennst að það gengir svona hálfbrösulega að fá ferðamenn til að nýta flugið það er að segja erlenda ferðamenn og en það hefur gerðist eitthvað í vor að það var gífurlega aukning á bara svona á göttunni eða ekki sendið skipulegum hópum en það má líka geta þessi samt að það er góð aukning í svona hópum, við erum með tvö fyrirtæki hérna með hestahópa sem eru mörg flug á sumrin og já, ég held að þetta sé nú
sé nú svona alltaf frekar upp á við, sko. En nú er, já, á það að vera í forgangi hjá ríkisstjórninni og ferðaþjónustinni að svona innviði flugsin séu í takt við þessa miklu aukningu ferðamanna. Telur að það sé eitthvað sem að þið myndu koma að sem flugfélag? Menn vilja náttúrulega taka bæði náttúrulega fá sinn sko sinn skerfa á þessari köku og líka samt hjálpa til eða það væri sko hægt að nýta innanlandsflugið mun meira til að vinna því að dreifa ferðamönnum allavega með öðrum þá hætti og kannski markvissara en er gert í dag. Þetta svæði til dæmis rosalega bara, þetta er bara bílulegur. En samkeppni í flugi hefur nú ekkert verið sérstaklega mikil í innanlandsflugi þar að segja og verðlagningin eftir því. Er þetta eitthvað sem við gætum mögulega að séð einhverja breytingu á í framtíðinni ef að þið stækkið og í talningum að koma einhverju fleiri? Hvernig sérðu það fyrir þér? Já, það kannski tengist bara hinni spurningun á hann að auðvitað sko ég veit að eigendur stjórn flugfélags Ernis hafa gefið það út að þeir séu nú tilbúin að koma á móti til dæmis ríkisvaldinu til þess að lækka flugmiða, bara svona almennt séð. En ég er svo sem samanlega herði eigenda flugfélagsins líka, innanlandsflug verður svo sem alltaf dýrt og kannski ósamkeppnishæft við aðra kannski að svona sumu leyti og aðrar samgöngur. Þannig að flug er kannski ekkert kostur fyrir alla? Nei, flug er ekkert kostur fyrir alla fyrir ekki en bíll er ekkert kostur fyrir alla eða hvað aðra samgöngur sko. En sko, svo kemur inn á það, þá er til dæmis, hefur framsýn til dæmis og flugfélag Ernir komið náttúrulega vel á móts við sko, til dæmis íbú hér að lækka sko, flugfargjald með að 8.900 krónur önnur leið. Sko. Það er bara stórkostlegt og mikið lífsgæði fyrir þetta, eins og við vorum að tala maður, lífsgæði fyrir þetta sveitafélag í heild og bara þessar sýslur hérna að geta haft flugvöll svona nálægt sér og góða þjónustu.